W 1915 roku ogromna liczba Białorusinów Podlasia zniknęła. Może to Niemcy ich gdzieś wywieźli, a może kosmici? Nie. Wycofując się przed Niemcami, wojska rosyjskie sprowokowały masowy eksodus. Miejscowi prawosławni bali się, że Niemcy nie tylko są okrutni, ale mają rogi. 1 czy 2. Plotki rozprzestrzeniały się m.in. przy pomocy cerkwi prawosławnej. Chłopi w panice zbierali cały swój ruchomy dobytek, ładowali go na fury i masowo kierowali się na wschód. Albo docierali do najbliższej stacji kolejowej i ruszali w kierunku Kurska, Razania, Samary, Moskwy lub Petersburga. Prawdziwa skala eksodusu, niemal biblijnego eksodusu, jest trudna do oszacowania. Do Rosji trafiło wówczas między 1,5–2,5 miliona Białorusinów. Cofając się, Rosjanie, głównie kozacy, palili zagrody, a za nimi całe wsie, aby nic nie zostało się wrogowi. A najciekawsze jest to, że kiedy Białorusini w Samarze czy w Saratowie nazywali siebie Ruskimi, to bardzo dziwili miejscowych Rosjan, ponieważ ich język wcale nie był podobny do rosyjskiego. No cóż, nikt im nie wytłumaczył, że pierwotnie słowo Ruski oznaczało Rusina, a nie Rosjanina. A tylko później ich carowie zrobili wielką akcję rebrandingu Moskowii i Moskałów przemianowali na ruskich. Nieporozumień z tym związanych mamy mnóstwo i do dzisiaj. O historii bieżeństwa, tak na Podlasiu z rosyjska określa się uchodźczą tragedię, możecie poczytać więcej w genialnej książce Anety Prymaki Bieżeństwo 1915 – Zapomniani uchodźcy. Kiedy w 1918 roku nadszedł czas ogłoszenia niepodległości Białoruskiej Republiki Ludowej, na miejscu nie było wystarczającej liczby ludzi, którzy mogliby ją bronić. Niektórzy byli dalej w armii carskiej od Rumunii, po Kaukaz i Chiny, niektórzy byli na wygnaniu. Uchodźcy zaczęli wracać dopiero po 1919 roku. Jak sami mówili, na goły kamień, gdyż wszystko albo było spalone, albo rozgrabione i zarośnięte. Zaczynali więc od zera. A i tak mieli dużo szczęścia, gdyż wielu innych nigdy nie wróciło, pozostawiając po sobie niemożliwą do zasypania wyrwę w społeczeństwie i traumę na pokolenia.